Kunjamasipktas? Arunak liyt'apxañäni. Hechos capítulo 9 liyt'apxañäni. 1 ukhat qallt'apxañäni. Ukch'añkamasti Sauloxa janiw amukt'känti Tatitun arkirinakapa contra parlaña, jiwayapuniwa sasa. Ukatwa jilïr sacerdoten ukaruxa saräna, jupasti uka jilïr sacerdotetxa arsuwinakapwa yatirakïna Damasconkir sinagoganakaru sarañataki, ukana Cristor arkiri jaqinakaru thaqhañataki. Jiskt'asinsti, warminaka, chachanaka katuntasina, Jerusalenaru preso apaniñatakiwa amtäna. Ukampisa thak sarkasinxa, niya Damasco jak'aru purkasaxa, akatjamatwa mä chacha, mä jach'a qhana juparu qhant'äna. Uka qhanasti alaxpachatwa jutäna. Ukspachawa Sauloxa uraqir jaqnuqtäna. Ukatsti ist'arakïnwa mä aru juparu saskiri: Saulo, Saulo, ¿kunatsa arknaqista? Saulosti ukharux sarakïnwa: Tata, ¿khitïtas jumaxa? Ukatsti uka aruxa sanirakïnwa: Jumaxa khitirutix arknaqta uka kipka Jesusätwa. Wali ch'amaw jumatakixa nayataki sayt'asiñamaxa, jumapachawa chhuxriñchjastaxa. Kunjamtix mä wakaxa mä ari puntan fierroru mat'aqt'asaxa jupa pachpa chhuxriñchjasixa ukhama. Saulosti ukspachawa asxart'añata wali khathatisawa juparux säna: Tata, ¿kuna lurañamasa munta? Tatist juparux sänwa: Sartam, markaru mantarakim, ukanwa kuntixa lurañamäki uk yatisïta. Saulosti chika sartasixa uka jaqinakaw wali sutjatäpxänwa. Uka ar ist'asinxa, ukampisa janiw khitirusa uñkatapkänti. Saulosti uraqita sartasinxa uñatatasiwa, ukampis janiw kunsa uñjkänti. Juparuxa amparapata katthapisinwa Damasco markaru irpxapxäna. Uka markanakasti kimsüruwa jan kunsa uñjkänti, janirakiwa manq'känsa ni umkarakïnsa. Uka Damasco markansti Tatitu arkiri mä jaqiwa utjäna, Ananías sutini. Uka jaqiruwa Tatituxa uñstäna. Ananías, sasa, jupasti sänwa: Tata, akankasktwa sasa. Tatitusti juparuxa sarakiwa: Jichhaxa jak'aki saram, Derecha sata calleru, ukansti Judasaxa utapana Tarsunkiri mä jaqiru thaqtam. Jupasti Saulo sutiniwa, jupaxa oraciona luraskaraki. Ukasti samkanjamwa mä Ananías sata chachax uñji, uka Ananiasaru mantasina amparapampi juparu luqxati, nayranakapaxa uñjarakïnwa. Ukhamaw jiwasanxa Tatitun arunakapa ist'an ukhaxa, chuymanakasaxa trukakiptiwa Tatitun chuymapa mayacht'asisa. Kunapachat jiwasanakaxa sistanxa nayax Tatituru iyawst sasaxa. Chiqpachas a veces lup'iwinakampi apjayasiraktanxa, janiw arunakxa lup'karaktanti. Tatitukiw jiwasaru irpaskistuxa jupan thakipanjama. Ukham jupar kusiskayiri thakinjama irparakistuxa. Juparuxa sirviraktana, chiqansa nayaxa arunakxa mayamp liyta, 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 juk'amp jan qarjtasa liyiritxa. Uka chuymanakaxa, nayan chuymaxaxa, Tatitun arupxa nayaxa iyawsasina katxarawaytxa, chuymaxax qaljamänwa. Kun arunak liyt, liyt ukaxa naruxa, janchi chuyman, llamp'u chuyman tukt'aytuxa. Aka uraqinxa ukham sarkasaxa, Janiw arunak sum katxarañ puedkayätti. Hechos capítulo 9 ukanxa. Kuna, ukch'añkamasti Sauloxa. Janiw amukt'känti Tatitun arkirinakapa contra parlaña. Jiwarayapuniwa sasa, ukatwa jilïr sacerdoten ukaruxa saräna, jupasti uka jilïr sacerdotetxa arsuwinakapwa mayrakïna. Damasconkiri sinagoganakaru sarañataki, ukan Cristoru arkiri jaqinakaru thaqhañataki. Ukatxa sarakïnwa, Saulo, Saulo, ¿kunats arknaqista? Saulosti ukaruxa sarakiwa. Ukataw mä qhanjama wali qhant'äna. Ukataw ukanxa, uka qhana taypit arsunïn, Saulo, Saulo, ¿kunats arknaqista? sasina. ¿Khitïtas jumaxa? sasaw säna. Khitïtas jumaxa, ukatsti aruxa sanirakïnwa, jumax khitiruti arknaqta uka kipka Jesusätwa, sasaw säna. Tatitun arunakapax janiw lup'iwisampix mayakïkiti. Kunapachat jiwasanakaxa Ukatxa jiwasax juk'at juk'ataw Tatiturux jak'achkatastanxa, arunakap tuqixa. Janiw jiwasan lup'iwisax askïkiti jiwasatakixa. Ukatawa unxtana Sauloruxa jiwatjam jaqnuqtayänxa. Ukat jupax sarirïnwa sinagoga jaqinakaru, mä arust'äwipa arsuñatak, ukhamat cristianonakar katuntañataki jupaxa saraskäna. Ukhamawa Tatit Jesusar arktapkixa, ukanak katthapiñ munänxa. Ukat Sauloxa, ukat saraskänwa. Ukatxa Damasco jak'aru jak'achaskatayna ukasti. Ukata mä ar ist'äna, ukansti sänwa, Saulo, Saulo, ¿kunas arknaqista? sasa. Ukhamaw parlxayänxa. Khitïtas jumaxa, sasaw Saulox sarakïna. Ukatsti uka aruxa sarakïnwa, jumax khitirutix arknaqta uka kipka Jesusätwa sasa. Kunapachatix qalltana liyt'tan ukaxa, Tatit contranwa. Janiw jupanakax munapkänti Tatitun arup ist'añxa. Saulon chuymapasti wali mayjänwa. Jichhu uka qhipanakatsa janiw ukhamäxarakïntixa. Waljaniw ukhama tantachäwitinakar purint'asipki, ukat kutiqtawayxapxi, chhaqarawayxapxi, ukhamarakipï. Kunapachatix Tatitur jak'acht'asipkixa, Tatitux irnaqi chuymanakapana, amuyunakapana, jupanakati iyawsixa, juk'amp nayrar sartapxi. Yaqhip jaqinakasti janiw ukhamäkarakiti. Yaqhipanakas Tatitur uñta sartaña sipansa, jupanakakiwa amuyuparjam sarnaqapxaraki. Aka Saulosti, sacerdotenakaru jupaxa mä arsuwinakapa mayirirakïna, Damasconkir sinagoganakaru sarañataki, ukan Cristor arkir jaqinakaru thaqhañataki. Jikxatasinsti, warminaka chachanaka katuntasina Jerusalena preso apaniñatakiwa amtäna. Ukatawa juparuxa mä qhana qhant'äna, jupasti jaqnuqtänwa, Saulo, Saulo, ¿kunats jumax arknaqista? sasaw säna. Ukat Sauloxa wal sutjasïna uk ist'asaxa. Ukat sarakiwa, ¿khitïtas tata? sasaw jiskt'äna. Ukatsti uka aruxa sanirakiwa, jumax khitiruti arknaqtaxa, kipka Jesusätwa. Wali ch'amaw jumatakixa, nayatak sayt'asiñamaxa sänwa. Ukatawa Sauloxa, ukapachawa, ukatawa trukakiptawayi, Tatituru arktawayxi. Inas jupaxa amuypar lup'iwiparu ukhamarjam sarnaqchïna. Ukatxa arunakaru kutikipstxänxa. Ukhamarjamarakiw sarnaqañ qalltäna. Tatitun arunakapaxa, waljaniw jak'acht'asipxi jichhürunakansa. Yaqhipanakasti, mä janchikiw yaqhipax sarnaqarakixa, janiw ajayux sartapkiti. Tatitusti Sauluru uñstäna. Kunas arknaqista sänwa. Khitita sumaxa saraki, nayaxa, khitiruti arknaqta uka pachpa Jesusätwa sasaw sän, jupax wal sutjasïna. Ukat Saulusti amuyupxa trukakipänwa. Ukataw jupaxa kutikipstawayi Tatit Jesusaru. Ukat Tatituta qhanañchañ qalltäna. Tatituna cristianonakaxa, ukhamawa Tatitur arktapxi jichhürunakanxa, ukatxa arup ist'apxi juk'at juk'at trukakiptapxi jupanakaxa. Jupanakasti orapxi ukhama. Chiqas Tatitum jakañaxa, chiqpach, chiqpachapuniwa. Yaqhipanakasti lup'iwiparukirakiw apnaqayasipxixa. Janiw Tatiturux iyawsapkiti. Tatitur iyawsataxatxa, may mayapi trukakiptixa. Arunaka nayax liyt'asinxa, nayax jikxatwa, Tatituna, kunjamsa jaksna Tatituna thakipanxa ukxa. Uka, kunjamti jakapktan ukaxa, a veces janiw askïkiti, pero Tatitump sarnaqxtan ukaxa, arunakap ist'tan, aruparjam sartan ukaxa, jakawisaxa trukakiptipi, juk'at juk'ata, mä chillqtata, mä chillqtata sarnaqtan Tatiturux thakipanjamxa. Ukatawa, jichhürunakan nay jakt ukaxa, janiw nan, jichhürunakan jakt ukaxa, janiw pastor uksuparan jakawipäkiti. Jan ukasti, Tatitur iyawsawayta, jupana arunakaparjamaw jakxtichixa. Nayaxa, Tatitun arunakap ista ukarjamaw sartasktxa. Janiw nayaxa wali suma yatiñanïkti. Jan ukasti, Tatitu Jesusamp qhispiyatakïtwa. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti Diosampi janiw katuqatäpkiti sixaya, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa, jiwasanakarux qhispiyarakistu, sarakistu arunakanxa. Yaqhipanakanxa lup'iwinakapakirakiwa. Juk'at juk'atwa Tatituxa parlarakistuxa. Ukat arunak liyt'tana, a veces nayaxa pantjast ukaxa Tatitux janiw kusiskiti. Ukatawa nayaxa juk'at juk'at oracionampi, oracionampi, ukham trukakiptaraktxa. A veces janchisarukipi ist'xaraktanxa. Jichhürunakanxa wal Tatitur jak'acht'astanxa. Ukat vueltat liyt'atan arunaka. Ukatxa mayjanak parlxayxistu wali sumanaka, thakinjam trukakiptañasaw jiwasax Tatituru. Jall ukanak parlxayxistu, ukat juk'at juk'at trukakiptaraktan jiwasaxa. Ukhama urut urutjamawa, Tatitur jak'acht'asta, ukat jak'acht'asin Tatitux yanapt'ituxa. Nax arunak liyt'ta. Nayraqatax janiw puedkayäti entiendeña Tatitun arunakapxa. Liyt'askayätwa, pero jan entiendkayäti. Ukat nax chuymaxampi unax igualit janjamar ukhamäktix lup'iwixasa, mayjaraksa, Tatitux mayjaw lup'iwipax chuymapas ukhamaraki, ukanak wal nayax lup'iritxa. Tatituna chuymapana mayänwa, nayanx mayarakïnwa. Ukatxa arunakxa nay qhanañchta, qhanañchta ukhama, ukanak ist'asax yaqhipanakaxa, katuqxapxän Tatituruxa. Ukat juk'at juk'at arunakanxa liyt'irïta. Ukat kunapachatixa jiwasax Tatitun arunakap ist'tan ukat juchat p'amp'achatäxtanxa, ukatxa Tatitux irptxistuxa. Tatitun qullana ajayupaw jiwasaru irpanaqxistuxa. Jichhürunakan ukhamarakiwa, jupanakan sarnaqäwipanak jichhürunakan sarnaqasipki, janiw sum Tatitun thakhipar jaqukiptanipkiti. Juk'at juk'ataw jiwasaxa Tatituru thakhipanjam sartxtanxa. Jupaw irpaskistuxa, qullana ajayuxa chuymasankxchixaya. Jiwasanxa apnaqxistuw ch'amapampiwa. Kunapachat nax jisk'äkayät ukaxa, nayax iglesiar saririyätwa, uka iglesiar sarkasaxa, nayax ukat juchararätwa, jisk'atpach parliriyätxa, juch lurta sasina. Ukham jichhakamas iglesianakan yaqhip chiqanakan ukham orasipkaraki juchararät sasina. Ukham tiemponakax pasakiptaway. Ukat Tatitun wilap tuqiw nayaxa q'umachatäxta, perdonatäxta, janiw juchanïxti. Taqini jucha luratapatxa, taqini jucha luratap laykus Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu, ukatxa taqi juchanakasaw p'amp'achatäxixa. Jumanakan chuymanakamanxa, jumanakax inasa, janchinakamanak sarnaqapxaraksta, a veces janchix atipjasirakipï, ukat ukanakampiki a veces sarnaqaraktanxa. Qullana ajayuxa chuymasankaskiwa, ukatxa arunak parlxayaskistu, amtayistu, ukhamaw qullana ajayuxa. Yaqhipanak narux qullana ajayu yanapt'itu, jumanakarus ukhamaraki yanapt'iristamxa. A veces janchikirakipï munixa atipt'añ ajayuruxa. Ukat ukarukiw jiwasax janchin munañaparukiw phuqhayxaraktanxa. A veces janchin apnaqataxa, janiw puedktanti ajayun sartañxa. Tatitun waxt'äwip tuqi janiw jakañ puedktantixa. Taqini juch luratap layku janiw katuqatäpkiti sixaya. Ukampis Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqrakwa jiwasaru qhispiyarakistu, si. Uka thakinktanwa jiwasaxa. Nayax walt'at maranakaw Tatitur iyawsawayxtxa. Nayaxa janchi tuqinakwa, a veces atipt'ayasiraktpi, ukatxa, ukham jakkas, jakkas, qillqat liykas, liykasaxa, juk'at, juk'at Tatitux apnaqitu ch'amapampi. Juk'amp, juk'amp jupar ist'xta, katt'asxta, katthapt'asta, jupax katthapirakitu. Wali sumapuniw Tatitum jakasiñaxa. Ukataw jiwasax mä evangelistas tukt'xtana, ukataraki mä ministros tukt'xaraktana, ukhamawa Tatitut katthapt'astan ukhaxa. Tatituxa jiwasar juchatxa p'amp'acht'awayistuwa. Q'al jariqt'awayistu. Tatitun jach'a munasiñapat ina ch'usatak katuqxistuxa. Jesucristo tuqrak jiwasar qhispiyistuxa. Tatit Jesusaxa nayarux taqi juchanakax q'umacht'awaxitu. Nayaxa justo jaqïxtwa, aski justo jaqïxtwa. Jakäwis taypinxa, jan walinak lurtana, parltana, Tatitumpi sarantkasaxa, a veces p'inqastan arsuñsa, juk'at juk'atawa Tatituxa jiwasarux ch'am churistuxa. Tatitux jakkasaxa irnaqiwa, iglesiar saririt ukhaxa, narux waxt'äwip churituw Tatituxa. Tatituxa naruxa q'umacht'ituwa, juchanakaxa p'amp'acharakituwa, ukhampachas nax jan walinak luraskayätxa, amigunakampixa jan walinakaru jalt'iriyätxa. Juk'at juk'ataw nayaxa amuythapisiwaytxa. Ukatxa naruxa qullana ajayuw irptawaytuxa. Ukataw nayax Tatitun wawapar tukt'awaytxa. Ukataw tukt'awaytxa Tatitur iyawsir jaqi. Tatitun jach'a munasiñap, jach'a khuyapayasiñap uñjt'añataki, Tatitun gloriapa uñjañataki. Tatit Jesusaxa nayruxa juchat waysunwaytuxa. Jan wali luräwinakat naruxa katjanwaytuxa. Ukatxa, Tatituxa nayan chuymaxan jaki. Ukat juk'at juk'ata nayax Tatitumpixa yatinuqtawaytxa. Tatitu naruxa chuymaxa trukakipawaytu. Ukatxa nayax Tatitur wal Dios pagartxa. Ukatxa jiwasax k'askacht'askakiñäni Tatitusar. Sapüruwa Tatitur jak'acht'asta. Ukat juk'amp juk'ampi jak'acht'anxa, jumanak taypinxa, Tatitun qullan ajayupaxanuxti. Kunjamsa Tatitun obrapax trabajixa, Tatitun wilapaxa, nax juk'a jiwasa jak'acht'astanwa, ukat sistanwa. Tatituxa wilap wartasiwayi, na lanti, nayaxa t'aqhisiwayiw na lanti. Ukat juk'ata jak'acht'astana. Ukat Tatitur jak'apanx sarnaqxtan. Ukatxa irnaqañ qallti jiwas taypin, jiwas chuymasan amuyusan Tatituxa. Evangelionak yatiqxtana. Ukatxa trukakiptayistuwa, ukat trukakiptawayi jakawisanxa. Inas a veces utjaskarakiw aynacht'añax, pero Tatitux janiw antut'kistuti. Naya taypin jakix Tatituxa. Tatitus naruxa chuymax trukakipawayitu. Amén. Jumanakaxa, ukat jan walinak lurañ inas jutapstama, chuymanakas mayjt'asipsta. Janiw ukhamax lurañäxayt sas sisipkaraktaw, ukat atipt'ayasiptawa. Pero juk'at juk'at jumanakax trukakiptapxätaxa. A veces janchimpikiw apnaqayasiñ munxaraktanxa. Janiw aliqakitix jiwasax jak'acht'astan, Tatitu jakaski, jupaw jiwas chikt'ataski, irnaqiwa. Jiwasax uñjtanwa Tatituna khuyapt'ayasiñapsa, munasiñapsa, arunak liyt'tan, liyt'tan, ukanaw yatichistuxa. Tatitu narux irptaskitu. Tatitux na jak'an irnaqiwa. Uka jiwasanakaxa, Tatitun waxt'äwip tuqiwa, Tatiturux jak'acht'astanxa. Tatitux chiqpachansa jupamp jak'acht'astan ukaxa. Janiw ukan janchin jakañ utjkiti. Tatituna chuymapaki ukan utji, ukamp jakañasaw alaxpachanxa. Aka janchisax a veces pantjasiyañ munistuxa. Chiqas jan walinak lurtan a vecesaxa, parltana. Tatiturux usuchjtan a vecesaxa. Jan walinak lurta Tatitu sas arxayraktanwa. Janiw wal lurkät, janipuniw mayamp jan walinak lurxät sistan, jalt'arakiktan a vecesaxa. Janchi jaktan ukata ukhamax. Juk'amp juk'amp Tatitur jak'achastan ukatxa. Tatitu jutiwa chuymasaru. Nayraxa amtäwisaru chuyma amuyusaruki sarnaqayätanxa. Jichhax janiw ukhamäxiti. Tatitump irpnaqataw sarnaqxtanxa. Ukatxa evangelio arunak jaqi masinakasaruw parlxaytanxa. Jichhax jumanaka iglesiarus culturus purt'anxapta. Mä mara, pä mara, 10, 20 maranaka pasantawayxa. Juk'at juk'atawa lup'iwirux atipt'añatxaptawa. Tatitun arunakaparu jumanakax jak'acht'asxaptaxa. Ukham jupar jak'acht'asaxa. Jiwasaxa juchatx p'amp'acht'ayasiwayxtanwa, ukatxa Tatitun thakipan sarxartan, pero janchisax jakaskakïnwa jakawisanxa. Janchix apnaqaskakistanwa, janiw ukax atipt'añjamäkänti, inas jichhax ukhamäsipkarakstu jumanakaxa. Pero Tatitux mä waxt'äw churistuxa, yanapt'añatakix dispuestoskiwa, Tatitux yanapt'ätam uka janchi apanukuñxa. Jumanakax apanukupxätaw janchiyänakxa. Jan jumanakax sapxamti, janiw aka janchirux atipt'añ puedkti, kunapachakirak atipt'äx sasina, janiwa, Tatitux uñch'ukisktamwa, yanapasktamwa, jan uk amuyasktati, pero mä uru amtkitatas jumax apanukuwayxätaw uka janchir sarnaqañxa. Jan jumanakax decepcionasipxamti, uka janchix atipt'akipunitusa, sasinxa. A veces janiw Tatit kipkaki sarnaqañjamäkiti, pero jumaxa ch'amancht'asiskakim, Tatitux yanapt'askätamxa. Janiw sisksmati wali sumätaw sasaxa, pero juk'at juk'atawa, jak'achaskakiñäni, thaqtaskakiñäni, arunak liyiskakiñäni, Tatitux yanapt'istaniwa. Tatituna qullan ajayupax unxtiwa jakäwimanxa. Tatitun obrapax uñstaskiw juman jakäwimanxa. Tatituxa irnaqaskiw juman vidamanxa. Kunapachatï alaxpacha markar sarkañän ukaxa, Tatitum jikthaptañän ukaxa, Tatitux mä jach'a bendicionan jakayistanixa. Aka janchin munañarsa atipt'añän jiwasaxa. A veces manq'ampis apnaqayasiraktan. Tatitumpi jak'ankasktanwa. Urut urutjama Tatitu jak'ankasknayaxa. Janiw jayanktanti Tatitut, jak'apankasktanwa. Tatitu apnaqaskistu ch'amapampi. Jupaw qhanasaxa, jupaw siwt'äwisasa, jupaw ch'amasasa. Jumanakaxa uka janchir apnaqañ munapktamxa atipt'apxätawa. Jiwasatix janchimpi apnaqayaskakiñänixa, aynacht'snawa. Jiwasa. Kunjamsa nayax trabajixa Tatitun obrapanxa. Nayaxa jiwasaxa unxtasiniwa Tatitun ch'amapaxa juman jakäwinakamanxa. Tatituxa jakiwa nayana sasin sañänixa, jakapuniwa. A veces janchiruxa iyawsxaraktan ukanakxa, juk'at juk'atxa apanukuñäniwa. Inas jumanakax janiw janchir atipt'añ puedkti sapsta. Jani askikiti janchisar iyawsañaxa. Amuyatati wali ukhamakïn janchir iyawsañaxa. Uka Tatitur juk'amp juk'amp jak'acht'astanxa, Tatitun ch'amapampi sartxtanxa. Iyawsañaxa jilltiwa. Jumanak taypina Tatituxa. Jumanakax Tatiturux iyawsxapxäta ukkhaxa, qhanaw uñstxani ajayunxa, kunjamsa apnaqasiptam ukaxa, jumanak juk'amp jak'acht'asxapxäta ukkhaxa. Jumanak uñjapxätaw Tatitun munasiñapxa. Awisax janchimpi peleañ nuwasiñaxa ch'amarakipï. Inas janchir jumanaka apnaqañ munasipkstam. Manq'asiñ munapsta, wali sumak jakañ munapsta, jan kuna jan t'añanakani, uka janchiw. Jiwasaxa Tatituruxa iyawsañäni. Tatitu iyawsasin jakañaxa wali askiwa. Juk'at juk'atta uka janchiruxa, janchix kunjay munchi ukxa apanukuñäni, ukatxa Tatitur iyawsañäni, Tatituw ch'am churistanixa. Tatitun jak'ankapxätaxa, ukax wali kusisiñawa. Tatiturux jumaxa k'ajtir, k'ajtir Tatituwa, k'ajapx uñjapxäta jumanakaxa, qhanapxa. Jumanakax uka waxt'äwaxa katuqapxätawa. A veces nayaxa ukham jan iglesiar juttan, ukat iglesiankasktanwa, jumanakan chuymanakamsti, Tatitu yatixa. A veces janchix apnaqañpï munistuxa. Juk'at juk'at jupanakaxa, kunapachati aka uraqit sarxapxi ukaxa. Ukat Tatituna chuymapampix mayakïxapta, ukatxa wiñayans wiñayap jakxapxät Tatitumpi. Jumanakaxa bendecitaw jakapxät, janchir atipt'apxät ukaxa. Tatitur iyawsañaxa janiw kuna yaqha kastäkisa. Tatituruk jiwasax katt'asiñäni. Taqiniw yatiptaxa. Ukatxa, aka janchixa siwa umañäni, thuqhuniñäni, manq'asiñäni, ukanak muni janchixa. Ukatxa, taqini juch lurtap layku janiw Diosampi katuqatäpkiti sipi. Ukampis Diosax jach'a munasiñapan inach'utak katuqistux, Jesucristo tuqiw qhispiyistu, sarakiw arunakanxa. Janiwa ratukixa uka janchirux atipt'ksnati. Pero ajayun sarnaqapxañäni ukaw askixa. Inasa mä 30%, 20% ajayun sarnaqapxsta. Pero faltaskiwa. Nayaxa pastoraksa awisa p'inqastpi pantjasiraktu. Ukat sistanwa Tatit Jesusamp jakañäni sasina. Janchin munañapaxa apnaqañ munistuxa. Juk'ampi Tatitur uñt'xtan ukaxa juk'at juk'atwa. Jumanakaxa qhipaxarux kuttañ munapxasmat janiw. Tatitur uñtasakiw sarañasaxa. Tatitun jakañax wali sumawa. 50, 70% jumanakax jakapxam Tatitumpix kusisita, yupaychañasaxa, jach'añchañasa. Ukat Tatitun voluntadaparu phuqt'añaru uchasipxañäni taqi maynisa. Arunakanxa, liyisa, orasa, a veces janchina luraña ukanak maski apanukupxam, juk'at juk'ata. Amuyatatxa sumaru trukakiptanchispa ukham amuytanxa. Juk'am juk'am jak'acht'astan Tatitur ukaxa. Chiqansa chuymasaxa Tatituru jak'acht'asiwa. Ukatxa irnaqiwa Tatituna, pax munasiñapanxa. Ukat akham anchhitax chuymanipkta, ukhamti alaxpachar sarapxasma, jan walt'añanak utjaspa. Jumanakax llamp'u chuyma tukt'apxam, Tatitump jakañatakixa. Nayaxa, a veces janchinjamak sarnaqañ mun ukaxa, Tatitur jak'achasta, oracionan makhatta, Tatitur parlxayta, yanapt'ita, janchiw atipt'añ munitu sasaw sistxa, ukat jupan waxt'äwipampixa, atipt'aytu naruxa, ukat vueltat sartaraktxa ajayunxa. Chiqpachan jumanakaxa, janit sum uñt'kasa sarasipksta inasa. Jumanakaxa iglesiar purt'anxaptaxa, ukaxa juchanakamat p'amp'acht'ayasxapta, y Tatituxa qhispiyxistuwa. Perdont'xistu, q'umacht'xistuwa. Jumanakax ukhamäxapta anchhitaxa, q'umäxaptawa, juk'at juk'ataw jiwasarux yatichasistuxa. Juk'at juk'at juk'ataw jiwasaxa, Tatituna arunakap kataqtanxa, ukat janchirux atipt'añ yatiqxaraktanwa. Juman qullan ajayumaxa irpätamwa. Jumanakax ajayun sartxapxañamaxa. Walt'at maranakawa necesitasixa, Tatitump sarnaqañaxa. Janchirux apanuk, janchixa a veces apnaqañ muntanxa, janchirux apanuktu. Arunakaru ist'atxa ukat ukampi irptayastxa. Jumanakaxa uñjapxätawa Tatitun ch'amapaxa, atipt'iriwa. Jumanakaxa amuyt'asxapxätawa, Tatitkipakixapxäta ukax. Yaqhipanakaxa ukham sarnaqapxam satax sarnaqapxiwa. Ukat na, ay, ukha sumara sartxixa, saw nax jupara uñch'ukxta. Tatitur jak'acht'astan, Tatitun waxt'äwips katuqtan, jiwasaxa, jakäwisanxa, bendecita, qhanan sarnaqasa, ukham jakxtanxa. Qullan Ajayu jiwasar apnaqistuxa. Taqin juch luratap laykuxa janiw Diosampi katuqatäpkiti sipi. Ukampisa Diosaxa, jach'a munasiñapan inach'utak katuqistu. Jesucristo tuq qhispiyarakistuxa. Tatituxa perdonxistuwa, q'umachxistuwa, waxt'äwip tuqi. Jiwasaxa justificatäxtanwa, justo santo aski jaqinakäxtanwa. A veces ajayun jaktanxa, Tatitun munasiñapat. Tatitur jak'acht'asisax sarnaqtan ukaxa, wali suma askiwa. Janchin munañaparux atipt'atanwa. Hermanonaka mayni maynikam parlakipt'asipta, purapat yanapt'asipta, jumanak taypinxa, Tatitun ch'amapaxa unxtasiwa jakäwimanxa. Ukat kusisitapxätaxay ukatxa, samarañän phuqt'at. Ukham janchir atipt'asax wali kusisitapxätaxaya. Nayas uka pachparaki. Nayax a veces ukham sistwa. A veces lurasktwa suma sista a veces. Pero jani faltaskitu todavía. Janchiw apnaqañ munitu, manq'at awtjitu. Ukat manq'a thaqta ukhamaxiwa. Ukhama chuymaxanxa nayaxa lurastxa. Tatit Jesús aka uraqir jutasaxa, Diosakas aka uraqir jutatayna, mä chachar uñtata jakawatayna. Tukusirusti. Janiw mä jaqjamaxa samañxa tijawayxi ukhamäkiti. Tatitur jak'acht'an jupa jakaskiwa. Yaqhipanakxa inas wali jilïr jaqinakäxapxsta. Kunapachati alaxpachar aka uraqit sartawaxapxäta ukaxa. Juma janchinakam apanukuwaxapxätawa. Tatit Jesusampix parlakipasipxätawa. Ukatxa, kawkit qhispitanakampi sikthaptapxätawa alaxpachanxa. Ukatxa q'uma janchinixapxätawa jumanakaxa. Kun walna ukaru iyawstxa. Kunapachat arunak ist'ta ukaxa. Janiw juk'amp juch lurañasäkiti. Chiqansa, taqin juch luratas laykux janiw Diosamp katuqatäktan sipi. Janiw maynis utjkiti jan juch luririxa. Taqiw juch lurixa. Wal, kunasa yaq yaqhaxa, maynixa walt'at juchanak luraway, maynisti juk'akraki. Ukhamaw utjixa, ukat juchat p'amp'acht'ayasiñasawa. Jiwasaxa juchat p'amp'achasi katuqtanxa, wali sumawa. Askiwa. Uka janchir atipt'axaraktanxa. Kunapachatixa manq'kta uka manq'ataw utjitu, ukat sumanaka munta alaña ukhama. Uka taypinsti. Juk'at juk'atawa. Tatitur jak'acht'asta, juk'amp jak'acht'asta ukatxa. Kunapachatix Tatitur jak'acht'asta ukaxa. Tatitu trabajki oracionanak lurta. Tatituxa Uka oracionanak taypi jumanakar irnaqayaptamxa. Nax pastorätwa. Nayax janjamakiw ch'aman amuyasktixa. Kunjamarak nas thakiriststi, ukhamasti sist. Jan jumanak ukham lurapxamti. Tatitur iyawsapxam. Juk'amp jak'acht'astan, jak'acht'astan, juk'ampi, juk'ampi juparux. Tatituxa sutimax jach'añchatäniw, Tatitun sutipaxa, jumanak tuqi. Nayaxa iyawst uka arunakaruxa. Iglesiar sarasaxa arunak ist't ukaxa. Ukatxa nayaxa amuyastuki Tatitur jak'acht ukxa. Tatitumpis parlakipt'tan ukanaksa. Juk'amp, juk'amp jak'acht'asipxañän jumanakaxa. Aka ministerx nayraqatar aptasktwa. Nayaxa Tatitun jak'anktwa, Tatitut jak'an amuyastxa. Jani aka janchinxa, jan wali lurañanakxa chhaqtayxtwa. Ukat mä juk'itampinsti. Tatituna jach'a qhapaq qhanapxa jikxatañäniwa. Yaqhipanakaxa infiernor sarchini, yaqhipanas alaxpachar sararakchini. Jakawinaksax trukakiptani, Tatitusti obrarakiniwa. Tatituxa sistuw jumanakaxa ch'amani sarnaqañan jakapxäta. Yaqhip hermanakaxa sapxiwa. 8kamaw jupanakax parlapxi walja horanaka. Tatituxa mä Diosawa, Tatit Jesusaxa. Tatitump jikthaptapxam jumanakaxa. Sarthapipxäta alwaxa, ikiñatxa ukaxa, Tatitump parlt'asipxam. Janir ikkasaxa, igualarak Tatitump parlt'apxam. Nayaxa wali liraqixtu, juk'at juk'atawa. Tatitur jak'acht'astu. Ukat juk'at juk'at jak'acht'astu, Tatitur wal Dios pagarta yanapapatxa. Mä jiwas wali askiwa Tatitumpi, jiwasa mä chuymar tukt'atan uka janchiru atipt'atanwa. Ajay contrawa janchixa. Ukatxa janiw ukxa munañasäkiti. Jiwasax iyawsañäniskañänisa, janchisa apnaqistu. Ajay contraw sayt'i ukatxa. Ukatxa janiwa jiwasax janchiruxa, janchimpix atipt'ayasiñasäkiti. Tatitur yanap mayiñäni. Aka janchir atipt'ayita sasina. Alaxpachar sarxapxät ukaxa. Kunjamächiniya, juk'at juk'atak trukakiptañän, jak'achasisktanwa. Jupampixa mä chuymaniru tukt'asktan. Tatitun, janiw kunat llakiskañäniti kunapachatix Tatitumpixañän ukaxa. Jiwasaxa waxt'äwipx katuqañäniwa. Jiwasaxa uka qhapaq markan jakañäni. Nayaxa wal, nayaxa jumanakaxa, domingoxa, servicior jutapta, akan irnaqt'apta, Dios pagarapsmawa, janchinakaruxa atipt'aptawa. Arunak liyt'apta, wali aski jumanakaxa orapxam, janir ikkasa. Tatitur khitinakasa problemaniw ukanakats parlxayapxam Tatituruxa. Nayax ukhamakirakiyät nayraxa. Kunapachati orapkta ukaxa. Janiw kunjam orchiyätxa. Jan walinak lurta. Tatitux ist'ituwa, Tatituxa. Kunapachati ukanak jiwasa oracionan parltan ukaxa, iyawsañax juk'ampi jilltixa. Tatitur jak'acht'astan ukhamaw sasina juparax parlxaytanxa. Jiwasatixa janchin jakaskakiñän ukaxa, janiw askïkaspati. Jiwasati janchir apanukiñänixa, juk'amp juk'amp ajayun sarnaqxañänixa. Tatitun markapar jak'achsiñatakixa, ajayun sarnaqañasawa. Uka iyawsañaxa janiw chhiqtañapäkiti. Mä kusisita chuymampi. Jumanakaxa bendicionan jakapxam sapa maynisa. Dios pagara. Orapxañäni. Dios Awkixa, nanakax wal Dios pagarapxsma, jach'añchapxsma. Nanakaxa, aka janchiruxa awisax jan yatipt'añ puedipkti. Akat jitiqtapxiritu, ajayut jitiqtapxiritu. Janiw Tatitumpi mayar tukt'añ puedirikti, yanapt'asipxakitaya, yaticht'apxitaya, yanapt'asipxitaya. Tatitu, juman munasiñan sarnaqañ munapta, jumaruk jach'añchañ munapsma, juman waxt'äwiman sarnaqañ munapta. Con miembronakas k'umarak sarnaqasiptam, Diosan chuymapan jakappan jupanakaxa, jupanakax wali kusisita sarnaqasippan. Comunidad jilatanak taypina. Jesucriston sutipxaru. Amén.